Tini pas amai se bwlasa. Tini timing ek kwlai laikha. Miya panda kaisa kwlai laikha bwla. Au. Tamo bo sinai mungkha ba. Au, mas ba do sinai. Omo solai pera chajagwi. Wasla dara hwnwi kubuni samba usol tong ha. Kubuni iko buma bupha songbo kwrwi hinkhe ba. Tai tam khaina sa hamjak kha ta. Tamni no kwrwi bwrwi rok bai hamjak tong. Siya hai borok bo tang gire ma haino bui naithok rok ma nayo mane gwnang rok ta. Kok to thikno hai phano iko ang wngko pori paiwi chakri rok manwi kaijakna hwn tong ta bo bai. Kwrwi phano tam khaina sa. Ale gwnang chwla maya sa hamjai hinwi tong tak rok. Tamo siya hai rok tong. Saka tabule tong laka. Yang hati yang chamai yang hati. O chamai bathagri. Tamo. O bwrwi biyang sa. Tini se yang first time nuk bwlasa bono. Nini dori ang o twi sango lerjak tong khana. Ish. Bai khupir kha, hindi, nin mokos kokna kha, hindi, hindi. Mora thampui rok bo khinan suru sujung maya jala rwmani. Don bangkha. O chamai. O thaijing lainai bwrwi. Boroni hwno waisa bo nukya bwlasa yang parogo. Abono naithok bwlasa. Au naithogo. Markha naithok hai si. O kubuni amo. O da Ramesh no da prai pori phaikha hwno. O da Ramesh cherong private thwng bwla na. A pal kwcharni. Binon pori phaina. Haino khna. Khna dotin haywi o lama bachima tong phaina ang hamjagoni ma sachinai. Ang chamo ang bo hamsakhe. Nwng bo da hamjak tong bo? Hwnkhe chamai nwng naisido bono ang naliya. Chamai nwng bo hamjak kha nwng naisidi. O, nwng se hamjak hwnkhe ang khe bagi nijini chamai jwngno nai mana ba chamai. Hai phano ta nwng hamjak kha nwng ta chamai bele. Chamai jwngno bai khe nana hanu. Nwng se hamjak hwnkhe nwng naisidi chamai. Ang omtwi buini kwcharogo bajana muchungya. Are chamai nwng naisida ba. Ba, ang khe bai khe hamjak mana hanu. Nwng naisidi chamai jak, a chamai jwngno bai khe nanani. O, ang omtwi beman kaj khaina muchungya nijini chamai rokno chamai nwng hamjak hwnkhe nwng naisidi. Nwng si naisidi ang na hwnkhe laka bang. Hwnkhe chamai o bwrwino swngma nalainta samno hamjak hwnwi. Nono hamjak khe bo nwng nadi, ano hamjak khe bo ang naono. He da? Ei, hinkhe omo haino ma khailai sinai chamai. He khana ma swnglai sinai ta. He diba? Ma thang sinai, paikha ang. Hai. Tam tala phai ko bwrwi rok tingkhe tam ler khasa chamai. Bongni o tuition time koita rok wng hwno. Are phaiya no, phaiya no. Hade om beri ton lai no bwsang rok nugri khe tam hano. Oi, tong ta. Oi, ko phai kala sa chamai. Borong borong no. Tong ba. Ang khai ni chamai tong ni da. Mwnwi si kwlang thango kwchamai. Ringdi. Oi, bathakar dei. Bathakar dei, bathakar dei. Tam bwthar sa chwngno. Nwng bai kun kam kwrwi chwngo, bwrwi bai si kam. Kubunyo nwng chwngno miya bo mwnwi kwlang thango, tabo mwnwi kwlang thango. Chwng kwnwi bisingo samno mwnwi kwlang thang, chwng confuse wng tongkha, omono tar sadi. Amono chwng khe uansugwi tongkha, nwng chwngno hamjakha hwnwi. Amono ang khe nono chamui chwng nuknaikha, boda nono chamui chwng nuknaikha, amono chwng kisa confuse wng tongkha ta. Amono ang khe nono hamjago. Ang bo hamjagwi tongo. Kha khlai nwng bo ano hamjagwi hwnwi bwkha baino. Ano bo hamjaknai khe bo. Amono samno hamjak sai khna kisa. Tong kobor kobor kok sai tong. Mwnwi khe da hamjakman. Nor hai type ni chwla rokno hamjaya bo, rang gwnang, ri gwnang, bai gwnang, KTM gwnang, omo hai simi hamjago. Nwng sabo ha, nwng sabo? Nwng bini tamo kwlai? Dol. Bini chwla da kwlai? Dol, dol. Dol? Hwnkhe dol, hwnkhe dol modi toni tam nwng bini chwla swk kok kotor kotor sai tongsa, hwnkhe tabungo ha bai soman khe rijaknai. Nong tom tong naidi, nong tom tong hai rukutor se kanjak. Si chini yakul bwle nwng chwngno. Chwng bomtwi borok saja man. Gwnang borok, gwnang borok. Si nok dui tala. Saka bo latrine tongo, tola bo latrine tongo. Tam nwng chwngno bolong khinai twi namani chwrai de ma tong. Ego he bin number. Tam khainse chwng o phone number no. Call khaidi ta. Oh. Boro sanai lasijago. Phone call nor gwnai call khai salai di. Oh. Dokhe, dokhe. Thangkha. Than than nai thana ko. Chwngbo thanglai thainai ta call khai le heda. Phat phat ma khigene hepano. Chamai no number call khai ne ke. Khaikya, nwng kha khaikya. Khaikya bwle ang bo. Amo no non tam saka hano. Ano malai phuru sana hin sao. Oh. Hingke ano bo malai phuru sana hin sao. Haji bo? Hingke ma malai ni belasa? Amon ta. Bo amtwi hin sao ano. Malai phuru je masano choice khaina hinwi. Ano bo amtwi hinwi sao. O, hingke ma thalai ni chol hindi? Hindi. Do sasi ta sana hingke ba samno hamjak. Ano hamjak ba ang nogo talang thangano. Chamai ni hamjak ba chamai talang thangtwng. Ang thanai kya? Nwng ba chwngno confuse khai tongkha bwle. Horo hapung thui mwtwi thaliya. Tamsa dokha ba sawan ta. Ang phungni mai chajak hai mai chakwi tongkha. Tamo? Phungni mai chajak hai. Oh. Phungni mai chajak ya? Hindi hingke ba char ta nono. Hadi hingke chari wono bwsa chai mana bwno. Hingke. Nakon ke dar. Hadi, hadi. Hindi tho. Ma, Priti jam chakrak se bwle. Tabuk se ang bai dugano momo bai gorok chami no se heu. Chakrak te. Tam se mwnai, tam tam phalsa. Engko dara tiffin simi tong sio. Tiffin simi tong sio. Oh, hai ta momo rok chami rok phali diba. Bai ang momo bai chami slam rwngya kho. Kwtal kho bwla next time phaidi, next time manani. Kaisa phuru thajar slam ton di. Ah, dara. Hingke tiffin redi 10 taka ni. Da kho. Ah, bai asuk de. 10 taka na. Oh, hingke mwnai. Tai 10 taka ni add khai ri siri do, ani mung twi. Go bai. Tam sa mwnai mo nini mo mui simi lebu rok rai di, piyaj rok. Je nang khe sa ridi. Ramai tam bhai sing chirum ble. Abon ta. Nor kase ada dara. Chwng chaya amo tirok, ko chana rok kwrwi ba? Chana pai thang ta thang dara. Oh. Chuwak bo tongo. Chuwak rok song thik, chuwak rok song tam nung chuwak rok nung ya som thik. Chana tokle chana sa khamu. Thani pai thang ta. Je nang sar di, je sana mono. Cha sidi ba ta mwlang mwlang nasi tongkha. Tini o ja chari kha chari kha, khana rok KFC o talang thang chari wono. Hainta, ang bo talang nai ta, chari chari chari. Tas mui kung mar khe, ma sai mi ali. O, dara no tam chala se chuwak nungya se, brandy se ekdom kaprap se. Chwng amtwi chuwak nungya, chwng chuwak no nung ba, chuwak yak kajak se. Ari kaham se nung nanya noro. Chup. Kori se. Ogi bwrwi tong nugi da. Chup tong. Tei sabai kha. Tamo se chai tong se. O, chai pebi kha ja. Hingke mwnai tei 10 ni di hingke. Da khon da. Ani boyet khai tei 10 taka ni. Da. Chwchari, chwchari, rang ni bagwi kun tawana ri. Chwng tong na le. Chwchari. Hingke mwnai ani bwswk rong kha. Dar nin de. 20 taka wngkha. 20 taka na? Ani bwswk rong kha na mwnai. Dara. Oh. Sabai kha. Oh. Hingke tei sanai. Ridi ta. Ridi mwnai, tei 10 taka ridi. Iyan bo tei het kheri rudi. Ang chaliya tai. Aswk kwbangma chai paibai se. Omba 10 bar no chai mani bwlwi. Omno bo saichung chai paibai se. Ta se, ta se chai mali ang sajanai ko. Ta, walai thaka ang ba tam chamung chakha aswk. Oma, oma, oma. Puchuri mangla chamai. Wnglak, wnglak. Hingke mwnai, bwswk rong khe? O, dara 200 wngkha, iko dara ni 200 no. 200 wngkha? Hingke mwnai, andro bangdi sikiri le 500 teka bangdi to tongni ro? O, dara 500 bangdi le kagala kha, thaini 500 bangdi ro hor mani. O, nini to tong chamai? Ano 2000 note se, boro tongnani. O, hingke tam khailani kese? Hingke chamai ang nogo thangwi nai rang bangdi nai phikina ta. Do, hingke chamai thani nahari ta. Abo ta, hwnkhe tamo nwng se business khai khaya. Khayo dara, thang thang. Nini dara songno tei beman kam khaya. Da, di dara. Phayan tamo na business khai samka. Hwnkhe ang thang phaikha na do. Tong sok di. O dara, nini logi nini dol tam phai kosa, ang nogo thanango, malok paijak bwla. Mwnai. O ani dol ani chamai. Milka manjak si, bo rang tubutwi. Lama rok da milka manjagwi kwlai tongkha tam hin thik tong hwno borokni. Omo no ang bono kisa nai sima hai ginai. Da, ang dara, than da, than dara. Da. Ang bises khaino dara. Bises khaino nini dara no. Khayo dara. An bwrwi no sri kwlang thana le. Da, ang dara. Na phaina. Do. O bai, ni chwla tam phali ase, late tong khala ang par thanango. Una late tongo, tongo na khana ku khai na. Hai to switch off sin sabla ha. O, tam sa om tiro. Tam sa khani na. Hai. Switch off non chao. Hai tak tak hanja. Bai, nwng rang kong khaisi hwnkhe nwng sa hwnkhe. Ang hai par thanang le bono bisas khai phaimani ang bai khe ano rok kwrwi. Ani yago ang ta borok na sa. Kisa naising gari ta. Ang saimaya, nwng ma kalang na. Ani yago kwrwi kwpal wng tam bujiya. O biha jemon nwng chari pai kam twi kok sai to. Rang kong kalang in tabung na. Tam. Hai ang bono bisas khai phaimani ang tam sana tabuk khe. Borok kalang de ang saimaya. Ani yago rang sikring ye. Kola nini tus tong check khaini kola. Tam ko hai borok bo gari amno kun phano. Hingke mobile phone kalang de. Tam nang mobile kalang tong sa chai son bagwi. Hingke nwng ano nogo ma himnai. Me chirai khai nwng bai khati kok sa kobor hai. Hingke rang kalang de an da. Ano kri ma khani da. Hingke ang logi ma himnai himdi. To ada pada da serai. Iko rajang lagi. Biko rang. Biko jang. Biko boro. Biko boro. O morjom khari thang blasa.